Lagi tua lu ya. Lagi muda. Gak, gua nggak nyanyi ah gua mah. Siapa yang nyuruh nyanyi? Pak RW, suara Caca tadi enak apa enggak? Ya, suara bagus. Kalau apalagi kalau pakai musik ya. Bang itu kan barusan musiknya ada. Kemudian kan. Caca tadi enak tau suaranya? Boleh deh. Suara enak, tapi musik belum ada. Ada. Ah. Tuh, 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 tuh. Iya, kalau gitu deh ya. Ah, ntar kita kemana lagi ya? Iya, Bapak kemana? Mau kemana? Ah, biasa. Jangan nggak kemari lagi ya. Pokoknya nanti kalau mampir sini. Ayo engkau pilih makan. Wah, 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 waduh. Keren banget, Kang. Sekarang angkringannya Caca udah buy one get one. Apaan? Beli tempe dapat bakwan sore. Basi. Basi dong. Ih, Caca, sumpah Caca hari ini cantik banget ya, Kang Luar Denny ya. biasa, luar biasa. Parah, cantik banget. Kamu juga cantik kok. Au, kentut bau. Caca, ini gue denger-denger nih, Ca. Ca. Eh, kerupuk kulit sebelah sono dong. Dia pakai topi gini penampilannya Bukan Mimin. Pak Mimin. Ya. Dia ini memerankan Suneo. Oh, Suneo. Suneo. Aduh. Ini katanya ada yang mau berangkat ya? Iya. Mau berangkat kemana sih? Aku mau ke Korea karena aku menang undian tadi. Dia Korea, dia ke kuburan. Serem amat. Ini ngomong-ngomong mau ke Korea tuh mau ngapain kamu? Holiday. Hah? Holiday. Terus mau ikut? Ya kalau diajak ngikut lah. Nih kalau mau mendingan dites aja gimana nih? Ah, elah pakai dites. Lo, Harus lu kalau ke dong. Korea harus tahu bahasanya Korea. Udah, Ca, kita kan udah kenal lama. Sama kita aja, masa sama dia perginya. Tas sangkain orang mau nganterin cek jantung loh. Kang, caranya gimana biar gue bisa Udah, ikut? kata gua tes dah. Ya Nih. elah pakai dites kagak percaya amat sih lu. Eh, lu jangan malu-maluin lu. Saya lagi bingung nih. Udah Ngomong aja cerita kenapa. Pak, Ah, ini saya mau ngomong nih. ya. Saya lagi bingung. Eh, Ini si Mimin eh, minta tolong sama saya, si Mimin. eh. Siapa? Mimin minta tolong sama saya. Ah. Dia minta tolong sama saya buat nemenin. Siapa? Si Mimin, Mimin yang badannya agak sedikit. Lo nggak usah nyampur deh, sini aja deh jadi orang. Jadi bingung. Udah biarin Mimin. gua ngobrol berdua. Lu sini. Lu mau minum? Aduh. Mau minum gimana? Lu kebangetan lu. Cuma lu begaul. Ini kan gue ketawa lagi lu. Udah gua buka. Gue buka gimana? Ini orang kayak habis wudhu. Itu lu nggak lihat. Udah nggak haus, udah nggak haus, udah. Udah kecepret. Tenang aja gua bukain. Udah keminum dikit mah. Kehujanan. Udah kecepret tadi sih kecepret, gepruk aja. Gua aja kena. Ya kan? Udah lu jangan. Orang kayak Lu jangan duduk lu sini. Udah. Lu jangan nyampur. Ntar muka saya subur. Udah biarin. Jadi gini permasalahannya. Lu awas ya, lu pergi. Lu jangan nyampur. Iya. Nggak minta minum. Eh. Nggak minta minum. Beres. Beres dari mana dia nggak minta minum? Tenang aja. Dia mau cerita. Lain daripada gua kawan nggak ada lagi lo. Eh, Orang lagi bingung. lu nggak usah ini nyampur, gua mau ngobrol. Saya bukannya aus tapi lagi bingung, minta tolong malah dikucek-kucek muka. Apaan sih Bapak ketawa? Lu tambah kuyup aja. Emang disebut sama dia tadi, Pak. Bagaimana? Jadi si Mimin Si Mimin Minta. minta tolong. Si Mimin. untuk Iya kan tadi saya kata begitu. Pak bisa gak? lu pergi deh, gua kata lu ngobrol kan mes. Ini nih helm nih. Apa si Mimin? Mimin minta tolong sama saya. Lu Minta... jangan dianggepin aja sih, lu Ah. cerita sama gua aja. Kan gak enak nih orang tua. Dia, Ah, dia nggak bakalan denger kalau dia orang Lantas, tua. lantas. Min lantas aja, lantas. Lantas, emangnya mau bikin SIM? Lantas. Jadi nih si Mimin minta tolong sama saya Ya. untuk acara reuni. Hmm, Reuni sekolahannya. ya, Jadi saya suruh ngedampingin dia gitu. sip. Oh, jadi lu minta tolong sama Mimin. Si Mimin minta tolong sama saya. Jadi pendamping. Gue pukul nih. Mimin minta tolong sama saya. Apa katanya? Si Mimin ngomong, Us, bisa gak minta tolong? Lu dampingin gua acara reuni gitu. Kata lu. Kata Mimin. Ini ke gua. Dikit lagi muka gua keram. Ini. Ke gua sini udah ngobrol. Iya bang. Dengerin dia. Dia tapi kan nyolek saya nengok. Mau Udah nggak nggak mau. usah. Emang dia kondektur. Gua aja ngobrol sama dia tadi nih, dari sebelum lu datang. Iya. Badan gua kayak pegal-pegal kayak habis kerja bakti. Terus Ya udah jadi pusing. Mimin minta tolong sama lu. minta tolong. Reuni. Jadi pendamping. Pendamping. Untuk acara reuni sekolahannya. Reuni sekolahannya. Gitu bang, cuma saya malu. Lah, ngapain bawa keluarga gue? Oh, Lu- keluarga abang? Tadi mak lu. Malu maksudnya riskan gitu. Nggak pede. Mimin. Sayanya nggak pede. Saya nggak pede kalau saya... Kan gue udah bilang sini. Jangan sini. Oh jadi Mimin malu sama lu. Jangan dengerin. Jadi kan malu, malu maksudnya lu mau gedein badan atau gimana? Lanjut. Ya biarin dia ngomong Saya sendiri. iya. Saya mau gedein badan jadinya. Kan badan saya kecil begini bang. Nah kalau saya kesini si Mimin malu kan jalan sama saya gitu. Kata si Mimin. Gitu. Gue biarin. Iya. Biarin. Jadi maunya capek. Iya. Maunya Dispeng. Iya maunya gimana gitu biar badan saya bisa keren gitu. Push up. Oh push up bang? Ya itu untuk menambah beban. Ya. Ya kan kalau mau, gue lupa ngobrol sama dia. Kalau menambah beban kan. Kita akan mengadakan kelas TikTok ya. Nah untuk itu, woi dengerin gua ngomong. Woi, di sini yang ngomong. Di sono lu asik aja sama tante lu. Lah ngapain gue dengerin lu ngomong? Loh, ini instruksi dari ketua RT. Masa ART bisa menginstruksikan? Biasanya dia diam aja dalam gelas. Itu ART. Ini RT. Uhuy. Kasih bolot, nggak si kompleng. Bikin sakit hati aja lu kalau ngomong. Lalu di sini orang-orang satu kampung sebenarnya udah benci sama lu. Lah, benci kenapa? Udah nggak ada yang seneng. Bini lu aja kabur. Lu nggak seneng. Anak lu pergi. Sekarang lu kan... Lu kenapa aib keluarga gue lu ceritain juga? Ya habis lu begitu. Ini cuma gara-gara instruksi arahan dari ketua RT menyebar kemana-mana. Lu jadi ansip udah berapa tahun? Udah 15 tahun. Lah baju lu belum matang-matang masih hijau aja. Lu kira ini buah mangga apa bisa mateng? Udah, Ibu-ibu, Tante Erni dan Caca dan lu dengerin kata gue ya. Arahan dari Pak RT kita akan mengadakan kelas TikTok. Yang mana nanti akan kita pilih pesertanya untuk ikut lomba TikTok antar RT. Jadi semuanya harap didengarkan dan disimak baik-baik. Ayo ngomong, takutnya truk liwat. Masa truk lewat gang? Ya bisa aja. Okay. Jadi ntar ini siapa yang lucu dia yang boleh tinggal di sini? Iya. Yeah. Oke. Oke. Bagaimana? Ini mau ngasih bang tebak-tebakan. Bapak ngalingin. Bapak ngalingin. Bapak komeng. Oh iya. Bener juga. Bener juga. Bener. Ya, bener. Karena masa saya manggilnya pangalingin. Lah iya makanya. Ini jadi tebakan apa kagak? Nih Pak, dia ini ngajakin ini. Ngomong mulu. Emosi banget kayaknya. Lagi M. Oh. Pantesan nggak tadi. Nggak ada pantas-pantasnya gituan mah. Nggak ada. Nggak ada. Oke, mulai. Profesi. Profesi apa yang paling dicintai sama wanita? Nah. Pakai dicin ya, pakai dicin nih, pakai dicin. Profesi dicintai sama wanita, dokter. Salah. Salah. Pilot. Salah. Nyerah. Apa? Profesi yang dicintai sama wanita, security. Kok security? Karena cuma security yang kalau ngomong dari HT ke HT. Lucu banget Reza. Oh, no, temen lu. Kenapa lu girang lu? Iya ya. Girang aja. Kayak antaran ojek pas. Lu yang lucu dong, bikin tebakan. Oke. Yuk, lu tebak kiri. Ulangin DP. Ya. Sip. Itu Kasurnya aja khusus. Kasur yang kanan buat mimpi indah, kasur kiri buat mimpi buruk. Hah? Kok bisa dibedain kayak gitu, Bang? Ya mungkin keadaannya sedang ini. Kalau itu kan tergantung dari keinginan kita. Ya kan? Nah, yang pasti tante itu di mana? Wah, ada, masih di sini. Kosan sini, wah. Pokoknya luas sini. Mau di mana, mau di mana, semua bisa. Eh, Apaan sih lu? gua kirain sendal jatuh. Jalan. Apain lu? Gua nganterin si Daus, lihat di sini jaringan yang namanya Why Not bebas. Wifi. Wifi. Ambil rapot. Siapa ngambil rapot? Itu nganterin dia. Emang dia anak gua? Lah itu kok dianterin? Kalau tahu bukan anak lu kenapa dianterin? Oh iya bener juga. Bukan gua nganterin dia beli ngambil rapot. Dia itu juga mau kos di sini. Gua Dari bilang, kos-kosan. Jadi ini Fasilitasnya. Semua. Gua lagi ngomong lu, gua lagi ngomong. Apaan sih lu ngomongin mulu? Gua lagi nerangin. Gua juga nerangin tadi ke lu, lu ngelangos ke sono. Nerangin, lu mau nerangin apaan? Emang lu bohlam?